Émission spéciale, ça se dit, bien dit. Falmera batsika indray tafahoagna eto amin'ny fandaharana ça se dit bien dit. Hitantsika miaraka manoloagna za eto miaraka amintsika niany ny mpanakanto Jolisia. De falmerabanao zay Jolisia namarigny antso zay nataony ça se dit bien dit. Ya faly miarahaba nareo zay tokatrano zazay tsarakaraiky agny ary faly koa zegny za miarahaba nareo ato amin'ny fandaharana ça se dit bien dit. Ya merci anareo koa zegny mba niantso zay navito. De anomboka ny fagnontaniagna zany atsika maromaro fagnontaniagna napetraka antsika ao ezahiny ovaliagna jiaby efa eto izy andeha maly fagnontaniagna antsika. Voalohany ny tianay ho fantatra iza tegna anaran'ny Jolisia de aveza ny mombamombanao jiaby personnel zany. Jolisia zegny jovial Souanoria zegny zany ny tegna anarako. De ny tegna fiaviako zegny baka Nosy-Be za teraka Nosy-Be sady eo koa zegny razambeko no diagna fa za zegny tonga Tambanja donc tio 1 an tio donc za efa Tambanja jusqu'à jeudi manjary karaha olo baka Ambanja koa. Iza zany ny rain'ny Jolisia satria misy mipetraka amin'ny commentaire agny hoe misy olo tia fantatra iza ny papan'ny Jolisia. Tonga de fa teto koa mamanao amizay tonga de fa fantatry rehetrarehetra lasa miangatra manko papa fogna tomony. Izy koa mbarako ndraiky asa wendo edy mamako zegny. Mamako zegny izy olavy Nosy-Be Oliviane zegny aranazy tsy haiko magnangy tsara hely zay de papa koa avy Ambilobe zao izy amin'ny Joti karany zegny izy. Manambady amanjanaka ve Jolisia? Ya manambady Jolisia ary misy zanaka araiky. Idirantsika kely zay resaka personnel momba ny fitiavagnan'ny Jolisia zay satria maromaro atsika intéressé magnapetraka fagnontoniagna mikasiky zay de ezahintsika alagna le malentendu frehintsika andavanandro. De misy miteny zany Jolisia niarakaraka tamin'ny artiste misy Daddy Love, misy Georgie lazilazeny tsirotsiro mandeha akagny tsara mba asehony Jolisia eto zegny ny marigny momban'izany mba hialany tsahotsaho mandeha madinidiniky. Ya za aloha tia miaraka miasa amin'ny artiste de maro namagna artiste koa za presque artiste jiaby zegny namako jiaby. Fa resaka Daddy Love aloha tsisy fiaragna na tsara ny drag za Daddy Love fa hatrizay anabaviny nandresany za ary anadahy koa nandresako izy fa navinisy malomalo hoe tamin'ny Facebook tao resaka malentendu zo vadiny mihitsy ny publier izy fa mety hoe donc le hoe resaka sary anao tsika viavy ndraiky tsy agnadiagna na za tsy namaly satria na za zegny amin'ny placinazy mety karaha igny koa zegny réaction naka zegny antony tsy namaliako fa tafara zegny izy fokoa natsapategna hoe fa tsy marigny zegny le raha nataony. Efa misy raha be mikasiky Georgie zay mikasiky Georgie ndraiky ya marigny zany avy vadiny agnatin'ny 1 an tegna nivady mihitsy zany. Ya vadiny za tagnatin'ny 1 an tamin'izegny tapa-kevitry misy za hiala en France ila andeha hipetraka Madagascar de niaraka zay 1 an fa mety zegny fiaragna raha koa misy voalohany misy farany de nisy raha tsy mifagnaragna de nizaraka. Amin'ny maha artiste anareo zay misy amitsahotsaho mandeha koa amin'ny resaka nare viavy atsika viavy moa zany misy tsy fagnaragna kely fifandiragna kely momba Rijady ndraiky Jolisia afaka azavizavain'ny Jolisia kely amitsika mpangafy ve hoe manankory resaka raha mananjany? Non zay ndraiky Rijady zegny c'est vrai hitan'olo tamin'ny Facebook tao zegny navinisy malomalo fa raha ampoisy zegny amin'ny fiainagna igny fa tsy raha hoe resaka malo be grave ke tsy fampivolagnana zegny fa jusqu'à jour zegny zay mbola fampivolagna tsara misy problème.
sady mba mifamela koa koa misy olombelona maro zany resaka tsaotsaho mandehandeha amin'ny fiainana Jolisia tia magnano jombilo misy jombilo madinidiniky anazy amin'ny faritry ambany zagny regniregnin'ologno mety misy raha magnanjany ve sa tsahotsahon-draha fotsiny mandeha amin'ny fiainana andavanandro mety tsahotsao donc satria maro koa zegny asa mety asa zandroko namako mety fataon'olo zegny amintsika jeudi boka anao koa fa minamanamagna amin'ny lehilahy matetiky olo tsy mahay ino fa jombilonazy fo zegny satria tsy haiko asa antegna mety mitafitafiboaka donc ataon'olo magnano zegny tsy haiko fa anisany vaiavy tia minamagna amin'ny tovolahy sy mpanakanto Jolisiaka tiany ambara eto fa tsy resaka jombilo zany mandeha fa tsahotsaho mety tsahotsaho zany igny misy resaka mandehandeha agny mikasiky pour problème tamin'ny ambassade tao zany Jolisia nisy problème tao de afaka mba azavizavian'ny Jolisia eto hoe tegna nisy ve zany sa izy igny tegna le malentendu zegny izy satria olombelogno zegny zo anao koa manambady tsy maintsy misy fony malomalo ary zegny moa naviako nandeha taty miaraka tamin'olo hafa satria zegny zay efa nisy malomalo fa bakateo zegny zay nifamerigny fa tsy hoe nisy le malomalo tsy afaka ampody en français ny rahaben'ny ambassade tsisy zegny satria zanako zegny vazaha sy vazaha tsy andeha afaka andeha agnamianao lalagna tsy mipody andeha iza zanakanao zegny raha tsy possible ke maro zegny malentendu fa tsisy raha marigny zegny raha amin'olo tsy resahantsika lava zay satria agnisan'ny vie privé nazy de itsaka amin'ny resaka mpanakanto anao zegny atsika de misy amin'ny resaka famorogna hira zany Jolisia anao ve ny mamorogno hira anao sa mividy hira sa mety misy fiarah-miasa madinidiniky jusqu'à jour zegny Jolisia miezaka zegny za mba aforogno hira karaha ataon'ny artiste jiaby fa pour le moment zegny za tia hagnano raha tsara de mivanga hira za fa atry zegny zegny mbola Piero Matatana ny autocompositeur hirako jiaby amin'ny maha-mpanakanton'ny Jolisia mety efa talenta avy amin'ny la famille ve zany sa efa talenta voajanahary sa nianarana mihitsy manokagna sa inspiration mandeha fogna karaha misy milaza monko feon'ny Jolisia tokantokagna feon'ny Rivera mety misy roam-pihavanana ve amizay maromaro ndraiky olo regniko mivolagna zegny fa zay ndraiky Rivera zegny mpinamagna fo fa tsisy idirany la famille zany zao artiste avako maletry zegny Toli Jean-Luc izy zegny cousin mamako mbola izy fo fa le resaka iragna zegny amintsika boka comme atsika zegny ambony tany ty la vie une vue qu'une fois tsy velogno indroe zegny ke za zegny raha mba tian'ny fahinako zegny zo mba tian'ny fonaka de nataoko azoko koa message mety misy hira vaovao ve fa magnimangitry agnoagny zahay mpankafy fa tia regny satria agnisan'ny hira tsara ankafizigny hiran'ny Jolisia le feonao manantolanto arivariva tandrinesana zakay manjary fa misy magnimagnitry satria clip vaovao sady clip mba mitsikitsy koa zegny vo nataonay vonomaly ny tournage satria ahaizan'olo zatra zay zegny matetiky resaka slow de milantolanto de ny za koa zegny mba magnano hira mihetsiketsiky sady marobe koa hira mihetsiketsiky fa mbola tsy vita clip misy hiran'ny Jolisia managna titre Benavony Nafindra misy zany tia fantatra hoe tegna niaignanao ve izy igny de nandresanao inspiration sa juste mampanakanto mamorogno de izy igny zegny raha hitako amin'ny majorité-ny atsika gasy viavy mandalo amin'ny fiainana igny de mba mizahako zegny thème namezako Piero Matatana izy de nataony zegny le izy satria mitouché olo maro le histoire marigny zany amin'ny mombamomban'ny Jolisia maro ny mpankafy tia fantatra hoe iza zany ny mpanakanto vehivavy mba tegna ankafizin'ny Jolisia tiako jiaby boka izy ireo satria mpanakanto gasy fa ny tegna ankafiziko lo jusqu'à amin'izao ty Ninasy
dia amin'ny fitaizagna vatagna amin'ny atsaragna ny Jolisia zao hita manoloagna eto tegna tsara izy ato mitaiza vatagna ve anao amin'izany manao sport sa tegna fa fagnomezan-janahary ia Jolisia ndraiky zegny tsara dia naventy be izy ary tsara daia loatra koa fa tsy dia magnano sport fa le ataoko zegny da tia mitsinjaka tia mandihy an-tragno za mitsinjatsinjaka na maraindrainy na matsara koa fa tsisitsisy raha atao angamba mety zegny sport fataoko maro zany antsika vehivavy tia fantatra ny hatsaran'ny volony Jolisia tegna tsara dia misy manontany hoe manao tissage ve Jolisia tsy indraindray sa tegna fa volony Jolisia zany ia ndraikindraiky zegny zaho magnano rajout satria an-tegna moa artiste magnaboaka raha ohatra clip zegny mba tiagnao fagneva lisilisy na fagneva lavalava fa izy fo zegny tsy dia ataoko lavitry fagnevako be izy satria manjary tsy mitovy loatra koa izy manjary ratsy fizany fa fagnevako moa efa misy dia za magnampinampy karaha ataony Beyoncé reny ia marigny amin'ny mahavehivavy zany raha toka mbola tsy nanambady hono Jolisia dia mety lehilahy karakory ny lehilahy mety nanintogna anao za aloha tsy dia endriky loatra nijerevako amin'ny lehilahy satria lehilahy tsy mba ratsy ho izaranao zegny fa aminakahy zegny izy koa lehilahy izy matotra tsara izy mahavita mikarakara anao izy zegny mba eo anao koa misy raha hitadiavanao izy satria atsika viavy io baka tsy mahavita tegna tsy maintsy misy raha ilatsika surtout mila lehilahy fo zegny ankilanao eo miconseillenao dia zegny mihitsy nitadiaviko le olo mahavita miconseiller za dia olo mikarakara anakahy zegny fa tsy raha hoe misy physique dia karakory zany ny fandehan'ny programme Jolisia amin'izao taona 2018 zao manankory koa misy olo tia miasa aminao manankory resaka contact na raha ia Jolisia izy zegny zatra miaraka miasa amin'olo ary tsisy problème zegny raha ohatra nagnano featuring izy na nino tsisy problème amin'ny clip naka jiaby zegny misy contact naka aminazy eo dia zay sy zay zany ny momba ny mpanakantontsika isaoragna manokagna Jolisia na maly miantso na maly mifagnotoniagna tsy tampiafafagna mankasitraka ia misaotra anareo nitandriny zay lomba bye Émission spéciale, ça se dit bien dit.